Hi All India Radio Kohima. Kang hajar nyipa mükipa anyüh tsati samsam cho anyüh nyünyüh pekha münga reza yarpa münga tsidi. Ihsa Sangtam thapchi dikehre yusi jürü chotingsi. Akhudiba tungde yusi. Prime Minister Narendra Modi nü 5G services launch thsaba hi tsü telecom industry nü tsüpa sangre crore Indians khyang chiye chacho lilepü yocho. Nagaland sü yanglih party yotha nü National Voluntary Blood Donation nyümong chechocho. Nagaland sü International Day of Older Person khechochoba lile. Yusi atsitsanü. Prime Minister Narendra Modi nü ata Pragati Maidan asi Delhi la thapchi kyonü 5G services launch thsacho. 5G technology khu seamless coverage, high data latency acharoba ko communication atsau chechenungba lile, hiba khu energy spectrum ko network atsau kangsohnung. Thapchi la nohlüm khede Modi nü 5G launch thsaba thsajüba hi tsü telecom industry nü tsüpa sangre crore Indians khyang chiye chacho ko hiba khunü asi lümchung ko tsatsa micha chingtrang asi khüdu lilepü yocho. Abinü 2G, 3G ko 4G services pekha la India nü technology nengdang apa yanglih khyang lungticho ta hiba 5G services dikehcho khu yanglih nü asi UK külüpchehcho epü changdacho. Lakhi nü 5G khu India tsü telecom technology la akhudiba limih chingtrang la lile. Digital India program yo müngucheh micha changdade Modi nü hiba program hi tsü azikeh nguchi nguyang nengdang müngucheh atiu lile ko hiba khunü nyitsarü apüm khyang technology khunü nguchi thsanung nü thingkeh lilepü yocho. Modi nü Har Ghar Jal Scheme ko Ujjwala Scheme roh-i la tsaküm nü apüm nengdang internet nü thingkeh, internet chenung nü thingkeh nengdang nguchirepü müthehsohcho. Nagaland sü ata yanglih tsü ayung International Day of Older Person azilungrü yo rarü yanglih nyümong tsü ashilarü nü thrazeba nü thingkeh pohki chehcho khyücho. Atungte thapchi tsü Department of Social Welfare Kohima la Advisor for Social Welfare, Home Guards and Civil Defence Noke Wangnao zenü khyüchodi aro abinü department khu azilungrü khiyo nengdang nguchibati changdacho. Abinü akang kutsap likhoba tsü amüwanung khütuepü yocho. Nyümong yo nü thingkeh micha yode Commissioner and Secretary Martha R Ritsi nü chakang tsü ashilarü amülung nengdang te thraze chaba micha yonü hajar nyipo thürekheh census aichi Nagaland la azilungrü khiyo tsü lakh khüdupü hajar sangrüpü taku tsimüyepü kurüpü müye lilepü changdacho. Hiba thapchi la yanglih tsü la azi suro khiyo state level chiye tsü Doctor Joyce Zinyo Angami ko Professor Tali Tsuba Alinger anyüh khyang chicho. Kohima District Level Award tsü Khuzama yangyo Vizosal Luho ko Visma yangyo Vitoli Sothu anyüh ngucho. Senior Citizen Award azi suro khiyo yo chiye tsü Tanga yangyo Ngangben Phom ko Hukpang yangyo Pukyung Phom anyüh khyang chicho. Ongpangkung Salang Mokokchung la District Welfare Office nü Chief Medical Officer Mokokchung yo office te yortapü chechocho. Ko atsau azi suro khiyo yo chiye tsü Doctor Thia Maran Ao ko Tamsala Lamdur anyüh khyang chiyecho. Tingsang la Thi Amenla Sangtam khyang azilarü yola aziu chiye ko Lungkhangba Yimkhiung khyang ashirü yola aziuba chiye chacho. Peren la GP's Hall Peren la chechocho te aro Tiniu Endang ko Wepengye Yudang anyüh khyang chiye checho. Phek District pohki Meluri yangla Meluri Village Council Yangdong Council nü chechocho la Meluri liyung la ashilongrü tsipa thengpa münga licho yola azilongrü tsipa thüre ro nohlüm khyücho. Patsa fü aruku tingcheba Special Health Camp amükang nü Legal Service yo amüdhe changdaba ko Aadhaar card asi registration thsaba hiri kyonü district tila thapche chechochoba lile. Nagaland sü yangliba te yorta nü National Voluntary Blood Donation nyümong tsü ashacheba tsü atrocheba ko akang khümchoba la nohlüm khyüba nütingke pohki khyücho nü mungcho. Kohima la hiba thapche tsü Mount Olive College Kohima la Voluntary Blood Donors Association, VBDA, Kohima yo nohlüm pohki khyüchocho. Project Director Nagaland State AIDS Control Society, Doctor Akhou Sorhi nü nohlüm khyüde hiba nyümong chechoba hi tsü te atung te lile tunüo ashachanungba trahring nü münyiche nü münyicherü khyang yuje tsü müdhesonü hiba hi tsü nguchi atsa khütue pü yonungba nengdang atung te lile pü changdacho. Apakena voluntary blood donors ti khyang asusu akang khümchoba la nguchi thsasonungba thsachicho. Blood Bank, Naga Hospital Authority Kohima nü akünyangcho achipi tsü amülung asang khe VBDA Kohima, Blood Caritas ko Network of Blood Donors arüh khyang chichoba lile. Central tsüküm nü kutinge nyümong thali cho thüro nengdang Armed Forces Special Power Act, AFSPA pohki alung müzi liba mütüm tsü Nagaland yo district thürenyü ko Arunachal Pradesh ko North Eastern yangliza anyü yo district münga la khutithirü nü aki rachirü amülung michah operation thsasonung nengdang yochoba lile. Home Ministry nü notification amüdhesohba chacho la AFSPA tsü cho thüro nengdang chengelang tinü dikehba Nagaland yo districts taku khe Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Mon, Kiphire, Noklak ko Wokha hiri la kikeh chacho. Ko Nagaland la districts thüre thüro ko Arunachal Pradesh la districts bakipa thüro lilepü müdhesohcho. Union Home Minister Amit Shah nü tsoksucho sangrüba khüdu nyümong AFSPA tsü müchicho khüdu lanü dikehba Assam, Nagaland ko Manipur la political parties ko NGOs tinü AFSPA khime sohnung chingcho te aro kisho chachoba lile. Hi All India Radio Kohima khu nührü yang mütoda yusi jüre. Nührünü hiba yusi hi tsü News on Air app mahkhang AIR News Kohima yo YouTube channel la sü nyikhonung. Union Ministry of Health and Family Welfare yo Additional Secretary V Hekali Zhimomi nü kutinge nyümong Medical College Kohima yo nguchi nguyang thsayaba ho tingcho. Department khyang Medical College nguchi nguyang atidashi müküp nguchiyaba nengdang anengse chonü abükyü nü college tsü arunung akhizarüti nengdang rungnüm nü lisohnungba thsachicho. Lake nü achingketa nguchi nguyang clinical setup ko faculty nguchi thsarüti tsü National Medical Council amülung müroh-i denü shita rungnüm kya lisohnungba yocho. Abükyü nü kuthsi chaba funds ti tsü atsauba lanü bichi nü hiba project hi tsü tu phamüling mütsaba aku ngunü thümsohnungba müdhesohcho. International Day of Older Person ashilungrü yo rarü yanglih nyümong nengla nü Election Commission nü azilungrü mürüthro yorü khyang akünyangcho changdacho. Abi yula Chief Election Commissioner Rajiv Kumar nü commission khu yanglih ayung azilungrütinü thaze cheba nengdang akünyangcho müdhesohcho. Kumar nü kang kyure amilang sürü kang kyure amilang mürüthro yorü khyang jingring jo nü arüh yo nyicheh tsü shita bichisohnungba kihchicho. Sumi Totimi Hoho ko atarü mülung khingkurü amülung yo sangrauba General Conference tsü kutinge nyümong Surohuto Town la Advisor for Tourism HKOV tsü atungte shirü Associate Professor and HOD Zunheboto Government College Doctor Kalito Hokishe Kiho tsü akhangti yo tungte shirü ko Women Secretary WSBAK Khakheli I Zhimomi tsü conference yo atungte yuchoro tsünü khyüchochoba lile. Shibülungrü michah nohlüm khide Advisor KOV nü authority nü Sumis ti achangnü liba tsü aketa la lisohnung shulüm tungte nohlüm khere tunüo Tsingrangba-nü khingkurüti tsü aketa amüi achomang ko yangthsa lanü thrichehcho lileba changtacho. Abinü Sumi khingkurüti tsü palu kula tu nguchi müpümnung tsütale ta atota limih yo khingkurü te pishu nü müküp nguchisohnungba thsachicho. Abi nüsü yangla liba khingkurü amülung nengdang seminars papa kyonü atherü khingkurü throcheh throla müthsasohnung tsü nyichehsohnung tsütaleba yocho. Department of Land Resources, Kiphire ko Nagaland Forest Management Project nü ata külüpcheh nü tsakma lingba yo atungte michah EAC Kiphire Headquarter chuba mungla kichu tsü atungte shirü tsünü khyüchoba lile. Thapchehla nohlüm khide kichu nü Kiphire la latu külüpba nguchi nguyang michah training chon chanung tsü te atungte lileba yocho. Abükyü nü hiba latu thsaba hi khunü nyitsarü apüm te ajingcho ngunung ko kuthsi tu mah ta ihsa fü lola tisa arüku nguchehnung lileba yocho. Abükyü nü shitsa püleba la latu thsaba hi khunü atsauba nohlüm khechehnung tsü tingchehcho te aro hiba michah atsauba nohlüm kyonü nguchisohnungba yocho. District Cultural Office, DCO Mon nü Tribal Festival tsü jümü lili liliya khümchoba nütingke pohki Town Council Hall Mon la kutinge nyümong khyüchocho. Thapchehla nohlüm khide Deputy Commissioner Mon Ajit Kumar Verma nü ihsa akang la jümü liliya yo atungte michah changtacho. DCO Mon Peter Thanghoi Thai nü nohlüm kherüti apüm palu jümü liliya tsü khümchonü azikeh ngusohnungba thsachicho. Abinü asurolangrüti khyang jümü turü jümürü yo liliya tsü zakehnungba zakehnü bichi lisohnungba thsachicho. Singkung laba yingtsang külüpba rothsaba nyichi ko yukheh thap mülitaba hiri tsü tsünü khyüchochoba lile. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. Prime Minister Narendra Modi nü 5G services launch thsaba hi tsü telecom industry nü tsipa sangre crore Indians khyang jeye jücho lileba yocho. Nagaland sü yanglibarü te yota nü National Voluntary Blood Donation te chehchocho. Nagaland sü International Day of Older Person khyüchochoba lile. Yusi ilanü changkari ade nührünü jünirü likhümse ko apu amülung chahnü Abüdongba nengsekhi thsacho yuchinung.